remedios naturales roncar. Roncar es un trastorno que afecta aproximadamente a la mitad de las personas adultas y que ocasiona no descansar y no dejar descansar a las personas que conviven con uno durante las noches y no dar el máximo durante el total del día. Existen varias opciones para dejar de roncar como son los medicamentos, la cirugía, algunos aparatos, entre otros. Pero sin duda todo mundo buscamos remedios naturales para ya no roncar porque son económicos, fáciles de llevar a cabo y no tienen efectos secundarios. Uno de los remedios naturales para no roncar es el consumir un poco de cúrcuma antes de dormir ya que posee efectos antiinflamatorios. La cúrcuma es una de las especias con más propiedades y es muy recomendable para aliviar el dolor por sus propiedades antiinflamatorias. Otra opción es hervir hojas de salvia por aproximadamente 20 minutos y después de colarla beberla minutos antes de dormir. La cebolla también puede ayudar a dejar de roncar. Hervir la cebolla por aproximadamente 20 o 25 minutos, colarla, agregarle azúcar morena, obviamente hay que revolverla y beberla antes de dormir. También es bueno aplicar un poco de solución salina en la nariz ya que esta contribuye a destaparla y así se evita abrir la boca y por supuesto el roncar. Esta solución se prepara mezclando una taza de agua con media cucharada de sal y una pizca de bicarbonato. Según expertos de la Universidad de Exeter, Inglaterra, cantar también ayuda a dejar de roncar. Como ya lo comentamos, dormir boca arriba provoca que ronquemos, por lo que recomendamos dormir de lado, ya sea de su lado izquierdo o derecho, pero dormir de lado. Mantener la cabeza elevada ayuda a evitar los molestos ronquidos, y para ello recomendamos usar dos almohadas al momento de dormir o en su defecto aumentar algunos centímetros la cama poniendo algunas tablas a la altura de la cabecera. Utilizar cintas nasales ya que mantienen abiertas las vías respiratorias y permiten una mejor circulación del aire y menos ruidos. Según varias personas, el uso de vaporubles alivia los molestos ronquidos. Antes de terminar, los invito a visitar mi página web de jarderoncarya.com en donde podrá conocer más tips y consejos para vencer a los horribles ronquidos. Favor de dar clic en el enlace ubicado abajo de este vídeo en donde podrá conocer el mejor método para dejar de roncar ya.